Sampai bilo hubungan awak ka model tu taruih, Bang? Urang acok ka rumah. Ayah jo ibu manyasak lo. Yo, kalau untuak kini, urang bisa datang ka rumah. Uda pun alun siap untuak batamu urang tuo Uda. Yo, ayah jo ibu lah manyasak, Da. Baa tu, pakaja bana Nita samo urang tuo Nita tu. Yo, kalau pakaja, lanjuik lah. Tasarah Nita nio apo samo urang tuo Nita. Uda bisa apo? Lamo baitu Uda mangecek samo Nita. Uda serius Uda samo Nita. Uda serius samo Nita. Tapi tolong agiah Uda wakatu. Agiah Uda kasempatan. Jan Uda disasak-sasak model ko. Uda janji samo Nita, Da. Yo, Uda janji, Nita. Tapi tolong agiah Uda wakatu. Oke. Tunggu Uda pulang dari Jakarta, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, Ibu, buliah ambo duduak, Bu? Silakan, silakan. Ado kaba apo? Apak kenal dengan Pak Bahar? Bahar nan ma? Bahar yang karajo di Pertamina. Oh, Bahar Pertamina. Itu kawan ambo tu. Ah, itu, Pak. Ambo anaknyo Pak Bahar, Pak. Chandra namo ambo, Pak. Anak Pak Bahar, Bu? Ini kan anak Ibu lai. Ah, ambo Chandra, Pak. Salam sakali, Pak. Oh, Chandra, anak Bahar, iyo. Bu. Kawan Chandra Gadang, ya? Iyo, Bu. Ambo Chandra, Bu. Anaknyo Pak Bahar tu. Jadi, mukasuik ambo datang kamari ko, Pak, Bu, ambo disuruah silaturahmi samo Apak, tampek Apak. Ah, mukasuik itu, kaba-kabanyo, Apak punyo anak gadih ko, Pak, nan ambo, Pak, urangnyo ndak bisa basa-basi doh, Bu. Ambo urangnyo to the point, Bu. Ah, jadi, ambo kini ko pengen manyampaikan ka Apak, ambo nio jo anak Apak. Yo, kalau jo Apak, tergantung nan punyo badan lah, kati, Bu. Iyo, tergantung jo urang punyo badan. Setuju ambo, Pak. Ambo setuju, Bu. Duduak si Nita tu dulu. Nita! Nita, siko lah, Nak. Iyo, Bu. Nita, si Chandra ko anak kawan ayah, si Bahar. Oh, jadi inyo tujuan kamari mukasuik elok silaturahmi. Mananyo Nita, baa kiro-kiro Nita? Oh, ndak masalah, Bu. Ndak masalah, Pak. Biaso sajo tu nyo. Jan tasingguang, Bu, nak. Ambo hal-hal model itu ndak masalah, Bu. Nan penting ambo bajaleh-jaleh. Ah, tujuan ambo kamari kan Apak lah tahu, Ibu kan? Lah tahu kan? Ah, jadi ambo ko sabananyo, Pak, banyak sabananyo, Pak, yang antri di balakang ambo ko, Pak. Jan tasingguang lah, Pak. Itu biaso sajo, Pak. Ambo biaso sajo, Pak. Apo kegiatan Chandra kini ko? Ambo, Pak, kegiatan ambo kini ko, ambo main proyek, Pak. Main proyek ambo ketek-ketek sajo, Pak. 30 M nan di Dharmasraya, nan di Pasaman 50 M. Alun nan di Pakanbaru lai doh, Pak. Oh, sukses Chandra ko, Bu. Nita pamit dulu ka kamar. Yo lah, Pak. Apak samo Ibu jan sampai tasingguang lah, Pak. Chandra nio minum kopi, oh, teh? Ndak usah, Bu. Ndak usah. Ambo banyak urusan, Bu. Ah, jadi, ah, ko, Pak. Ado telepon masuak ko, Pak. Ko proyek ko, Pak. Piti masuak ko, Pak. Ado sekitar 120 miliar piti ko, Pak. Sabanta, Pak, ni. Bu, sabanta, Bu. Halo. Ah, iyo, baa nan proyek itu? Yang di Probolinggo tu. Ang agiah lah piti 500 juta tu pajabat tu. Ah, jan banyak tele lai, agiah piti 500 juta ka inyo. Ah, jan ang potong lo di tarangan diang tu. Lancarkan karajo ko, ndak masalah gitu doh. Agiah se piti 500 juta. Yolah, aden ado urusan sabanta. Yo. Yo, Pak. Proyek gadang, Pak. 120 M, Pak. Ah, jadi ambo agiah piti tu ka pejabat, Pak. Ndak manyangko ayah, Bu. Dulu tu ketek-ketek, ah, kini sukses jadi urang. Ha, itulah, Pak. Bisnis kini ko. Ambo, Pak, karajo-karajo model ko, Pak, proyek ko, Pak. Ah, yo, makanan ambo bana ko, Pak. Ambo kini ko buah ado banyak urusan. Jadi, nan ambo kini ko ado janji samo gubernur jam 11 ko. Jadi, Apak samo Ibu ndak usah khawatir. Ibu, ya, biaso sajo. Chandra, sampaikan salam kami untuk Pak Bahar. Ambo sampaikan nanti, Ibu, ya. Nah, jadi ambo permisi dulu, Pak. Ibu, ambo pamit dulu, Pak, ya. Iya, iya. Bu, ambo pamit, Bu, ya. Minta maaf ya, Chandra, sampaikan salam Pak Bahar. Ndak masalah, Bu. Ibu tu tasingguang bana, Bu. Apak tu tasingguang, Pak. Ambo biaso je, Pak. Ah, lah, Pak. Ambo permisi dulu, Pak, ya. Iya. Ah, Bu, permisi ambo dulu, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok jadi Nita sukses? Anak ko bana lah namo lapangan deh. Bisa ditunjukan, bisa diajar. Nita! Ta! Kamari lu! Iko alah nan katigo kali urang datang kamari. Sia bana nan batunggu? Indak sadang beko pitih untuak maubek. Nita lah punyo pacar, Yah. Inyo lah bajanji. Apo bana karajonyo? Lai cerah masa depan Nita, Bue. Iko bukan zaman Nurbaya, Yah, bisa dijodoh-jodohkan. Nah, tu ah, anak ibu tu ah. Tolong tunjuak jo ajari. Beko pado marapo, Yah, tu. Sabar, Yah. Beko ditunjuak ajari, Yah. Aku kapalo sadang sakik. Dek apo kapalo kamu sakik? Tadi malam, ado cowok datang ka rumah malamar. Kan mantap tu mah. Baralek lah lai. Mantap-mantap apo, paja tu se ndak salero mancaliaknyo doh. Nita, ndak buliah model tu doh. Deh, jan pilih-pilih bana, Nita. Dan kalau ndak suko tu, jan sampai mahino. Dan cek lai, bilo Nita pakai hijab? Jadi, Ustazah, den bisa pakai hijab kini doh. Yo, alun taubat lai doh. Eh, iyolah. Eh, sorry ni. Dah mamato, ang. Eh, maaf ni, ndak sangajo ni. Kadang ko den ndak nampak doh, ang. Eh, maaf ni, maaf ni. Maaf kecek, sagadang ko jalan ndak nampak doh, ang. Ndak sangajo tadi tu ni. Eh, sagadang ko jalan, mako mancaliak ko bajalan tu. Eh. Maaf ni. Maaf jo kecek ang baru lai. Jan berang-berang ni, ndak rancak ni kalau berang ni. Den lo nan urang gombal-gombali, bacamin wang. Nita alah. Batua ni, barimah bana muncuang ni mah, kumuah bana muncuang ni, empat awak mah. Aden ndak bisa den tanjak ni gunuang, ndak iyo den laluan mah. Mamanjek dindiang kau den buek ko. Kecek ang takuik, den ang panggia dukun wang tu, den ndak picayo jo dukun doh. Oh, jadi, kareh kau tarimo jatah kau yo. Takuik den wang doh. Takuik den wang. Tarimo bagian kau. Awas kau. Nyek. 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 Ko ado masalah, Nyek? Ndak usah, Ang Tarmin. Den lah tahu. Di kalapuak ayam batino ang kan? Baa kok tahu, Nyek? Alun takilek lah ka. Iko nyo samua carito. Kok karajo model ko, ado saraik jo rukun. Apo pun saraik jo rukunnyo, Nyek, sabidariak, sabisawuang, ambo usahokan. Saraik nan partamo, banang tujuah macam. Jadi? Saraik nan kaduo, kumayan putiah. Saraik nan katigo, sago jantan. Saraik nan kaampek jo nan kalimo, namo paja jo ampang. Kok ado gambarnyo. Andeh, ambo baru sakali tu sobok jo paja tu. Tadi lo ambo soboknyo tu. Yuang, kok sabidariak sabisawuak, ka langik baturuik, ka dalam bumi bacari. Ah, jadilah, Nyek. Asal lai pintak ko balaku, Nyek. Apo pun saraik jo rukunnyo, ambo usahokan. Bisuak, turuik den ka pondok. Siap. Jadi, Nyek, izin pulang dulu, Nyek, ah. Bali rokok, Nyek, saketek, Nyek, ah. Nyek. Ko saraik lah cukuik ko. Tapi ado ciek rukun lai nan paralu sanak karajoan. Nan model ko mah sanak. Iko ndak karajo Tuhan. Iko nan karajo setan. 40 hari rasaki den saha. Kalau untuak mangarajoan urang ko, yo paralu baunggok pitih. Dapeknyo beko malam, patang Kamih malam Jumaik. Baka ko mayik. Latak foto. Baco nak. Anggun, kok Anggun ndak mangecek samo kakak, biar kakak jampuik tadi? Anggun iyo maagiah surprise untuak kakak. Ya udah, bisuak awak kan pai jalan-jalan. Kini awak lalok di. Jadi? Ya. Kak, Kak, Kak. Kak, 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 Kak. Kau sia. Kak, ngucap, Kak, ngucap. Kak, ngucap, astagfirullah, Kak. Kak, Kak. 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 Kak! Jadi bilo Uda pulang? Saba dulu yo. Uda pulang pas wisuda Nita se bisuak deh. Sakalian Uda nio ka rumah Nita juo. Nio basobok samo urang tuo Nita. Saba dulu yo. Ndak usah pulang, maksud Nita apo? Halo, Nita? Nita? Halo? Nita? Halo? Eh, baa tadi samba tu? Lamo bana tadi. Andeh. Bu. Ah. Ya. Kan Nita aneh bana sajak malam. Manganyo? Samalam Kak Nita ndak ado. Sudah tu ado. Terus, pas Anggun nio lalok, Kak Nita tibo-tibo tajago dari laloknyo. Sudah tu, sabanta ko, Kak Nita berang-berang di telepon. Suaronyo beda. Nah, manga beda? Tahu Anggun doh. Anggun jadi takut tidur sama Kak Nita, Bu. Lalok jo ibu salah beko, yo. Ya, congak lah. Iyo, baa Nita, Bu? Ya, nah. Nita? Kak? Nita? Kak Nita? Nita? Kak Nita? Di mana? Kak? Nita? Kak? Nita? Ya. Di ma kakak? Bu, itu kan Kak Nita. Mana? Itu, Bu, di suduik, ya. Mana? Itu ya, Bu. Anggun nyaman. Ndak ado nampak dek ayah doh. Itu, Bu, ya, di suduik. Eh, ndak nampak doh. Nah, mana? Anggun nyaman, Bu. Bu, ya itu. Kak! Kak! Ah, ah, Kak! Manga, nak? Manga, nak? Manga? Kak, eh. Eh, boy, kakak. Kak! Kak Nita! Ya, itu, Bu. Itu di suduik, Kak. Nita! Indak talukis di pakusi, iko si jodoh nan ka datang. Baa kok ndak makan nasi, Bu? Baa ka makan nasi ko, ndak talulua doh, Yah. Mancaliak anak sakik bara ari ko. Yo, kalau ndak makan, Ibu beko sakik lai, Bu. Ndak itu doh, bialah ayah turuik dulu Angku Labai. Untuang-untuang ado solusi dari baliau. Ah, ayah turuik Angku Labai dulu deh. Ya, hati-hati ya. Ya. Bu, bacaliak ka Nita lah, Bu. Yo, sasuai jo janji ambo. Iyo, Bu. Iyo, ari ko Isan datang, cuma patang kan banyak masalah yang salasai di rumah sajo, yo. Iyo, sabalumnyo ambo tarimo kasih banyak bana. Ambo sabananyo maarok bana Ubu kamari kan. Ah, sibuk-sibuk lo yo. Ah, iyo, apo nan ado ko? Iyo, apo nan dapek ko, mungkin ko kurang ko. Minum lah ko. Iyo, iyo. Jo, alah bara lamo kajadian tu, Kang? 3 hari ko. Masih iyo, jo anak ambo Anggun nampak. Ambo samo ibu ndak nampak doh. Iyo, Ngku, aneh bana. Sampai-sampai mamanjek dindiang, Ngku. Iyo, Ngku. Iyo, sampai bantuak itu kajadiannyo, yo. Iko manuruik panarawangan ambo. Iyo, Ngku. Ko karajo perbuatan manusia. Tapi, tantu ado lo panyababnyo. Iyo, Ngku. Baa kecek urang, nan tangan ko mancancang bahu mamikua. Yo itulah. Karajo manusia ko memang macam-macam. Jadi, kito harus paliaro kato-kato. Kalau luko di tangan ko, bisa diubek. Iyo, Ngku. Kalau luko dek karano kato-kato ko, susah bak mancari ubeknyo. Lautan Sati Rantau Batuah, macam-macam parangai urang ko. Kalau lah sampai mamanjek-manjek dindiang, iko panyakiknyo namonyo sicundai ko. Iyo, Ngku. Tapi, walaupun bantuak itu, yang namonyo panyakik ko harus kito carian ubeknyo. Iyo, Ngku. Mamintak kito ka Tuhan, badoa kito basamo-samo. Angku hanyo perantara, nan akan mangabulkan Allah. Jadi, kito badoa. Iko basaran bulek-bulek ka Angku, Mangku. Yolah, buliah Angku caliak. Silakan, Ngku. Yo. Silakan. Mundur dulu, Pak. Iyo, Ngku. Mundur dulu, ya. Bismillah. Ila hadratin Nabi Mustafa Saifullahi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Manga di siko? Jan macam-macam. Aja kami bawa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Kak. Kak, kak, kak. Kak. Setan! Istirahat, Anak. Mati bana udah Nita. Ya, istirahat, Nak, ya. Istirahat dulu, ya. Ndak apo, Pak. Itulah, Pak. Namonyo panyakik pabuatan manusia. Iko untuang lai alun lamo lai, baru 3 hari, kan. Iyo, Ngku, baru 3 hari, Ngku. Jadi, panyakik ko, kalau dikecek barek-barek, tapi untuak maubeknyo, si bia ndak babaliak-baliak. Baco ayat suci Al-Quran, sapanjang bakumandang jo surah Al-Baqarah di rumah awak ko, setan-setan tu akan kabur, lari dari rumah awak. Banyak awak babuat baik. Urang yang lah jahek jo awak ko ndak paralu awak balehan baliak panyakiknyo ko doh. Bialah, awak badoa jo kapado Tuhan. Insya Allah, Ngku. Tarimo kasih banyak bana, Ngku.